With regards kada dyan napasamak ijay sarangani, bumbujay, it's actually a natural phenomenon dyan kasjay nga dito nga min ayan tayo at pag taktak diran tayo nga rabaw ti daga is actually pa kasladete plates dagito kasladete ag tatapaw laeng iti molten metal is uneg ti daga dete corna uno tinga ti daga ti lubong tayo ket it's actually a molten metal nakapudpudot nga mahabang rumabrabaw no dumanon tayo iti surface of the earth iso detoy ayan tayo tata nagsadag ngamin iti kunata yung tectonic plates ket detoy nangyari nga panagingginad ket no kitaan tayo di history ti Pilipinas naggapu ngamin iti volcanic origin ket gije plates nga nabuo gapu kada di panag erupt ti volcano iti uneg ti baybay isu nga nabuo dagiti islands ket addalat ta deti makongkonang trench when no dete kaslang pagyanan neti fault nga kuna tayo nga DJ plate when no dete DJ kasla tablet nga nagsadagan tayo ket adda dete pa nag-move na ano pa nagkutina no imaginean tayo ngamin kakabsat dete plaster ti daga nga ayan tayo kasla jigsaw puzzle deta nga addalat target rikka nga iso di makungkuna nga earthquake fault no ka ket yan nangyari di Sarangani dayjay Cotabato Trench no Jack Mariro ket iso tinagkuti ket induron na dayjay kaabay na nga plate iso gapu na nga ngimato dayjay panag-shake dayjay plates tectonic plates at that ket naiduron dayjay kaabay na nga plate iso dayjay tata nga kasla immadayo dayjay shoreline gapuanan ta dayjay pa nakaiduron na immangat ket dayjay nang iduron medyo bimmabamat iso nga dayjay danom tata medyo immadayo tangim mato dati parte na iti shoreline nga dati dagiti makita tayo nga corals nga dati nga nakasubmerge wenno natinap dati iti danom gaputan na iyangat iso nga kaslang immadayo daya shoreline nga technically dayjay kaado ti danom isumet lang nga iso dayjay laeng ta immangat dayjay parte jay baybay iso gapo na nga kaslang detay naikan iti dredging kumbaga naikan iti kaslang natural seawall na Bombojay ket iso nga dayjay shoreline nga dati nga mangtinap ka dayjay makita tatta nga immangat nga ayan ti corals ket nag ano laeng kasla lang na-contain laeng gaputa na-unfold when no dayjay na induron dayjay kunak nga rod nga plate nga dayjay nga proseso gagayem ken kakabsat ket it's actually a natural phenomenon kasjay met ti rason no apay nga dagiti banbantay dayjay kaabay na nga plate iduron na dayjay maysa iso nga umangat ag pangato mabuo ti bantay no kitaan tayo dayjay structure wenno langa di uneg ti ocean ngamin kakabsat ket kasla ka banbantayan metlaeng dayjay langa na nga makita tayo iti rabaw ti daga nga adda ti mountain ranges kasjay met di uneg ti danom iso nga dayjay in the case of Sarangani dayjay Cotabato plate ket iso tinagkuti gapu ka dayjay ginggined ket tendency na iduron dayjay parte na nga kaabay na iso nga immangat kasla immadayo dayjay shoreline Bombojay. Okay, nakalawlawag lang. Nakabiminas na una, dito pa nang ilawlawag mo. Engineer, when atag si Dao, nagiti taga Sarangani, dati apaglukat da, lalo ka nagiti residente jay coastal area, apaglukat da tiri daw da, makita da jay baybayan, yung kalpasan iti ginganad, idi luktan na tiri daw da, adayumatan. Ano nga metron, wano siguro kilometro pa yan, iti kaadayo, di jay baybay. So, dato nga napasamak, engineer, dato ka dikit ag permanenten, when no adan tumetlaeng tigundaway nga agsubli, iti dati, nga kumbaga dato'y langa iti baybay, Engineer Madriaga.
Most likely Bombo Jacket agbalinan a permanente dayjay. Gapuanan ta dayjay panak-move dayjay tectonic plate nga iso dayjay mga tata ket narigatan nga bumabapay. Malaksid laag yad adayon ni apot aging ginadmanan ket bigla lang nga bumabamat dayjay nga imangat tendency na matdayjay ket mabalin nga mangbuo iti tsunami. Dayet ti rason pa'y kakabsat nga no adda ti tsunami ket gapo kada di panag movement ti tectonic plate ijay uneg ti baybay nga ti panag-move na ket agrusod ha nga di nangyari itatang na iduron ket ti tendency na dayjay agrush nga agpababa di danom santo met lang agsubli iso dayjay ti panakabuo ti tsunami. Good thing nga kasjay ti nangyari nga induron na laeng ha nga nagrusod ta iso ta mahaan nga nag-rush down dayjay danom tapno agsubli nga kas tsunami. Iso nga dayjay nagasat da ko nakidi ijay Sarangani takas jay tinangyari no di ket tsunami la nga rod tinang didigra kanyada Bombo Jay. Kumbaga ket blessing in disguise ito napasamak nga imbes ko mang dati ti kunamon agrusod ket tsunami. Kuno tsunami iti mabalin nga mapasamak ka engineering that adapi dati kumbaga dagiti panagbuteng lata dagiti residente iti Sarangani apo engineer nga nung amin adati tsunami talaga nga umatras iti danom so tatta nga kastoy ti napasamaken uray awan ti mapasamak nga sumaruno nga gingineden awanen ti pangta nga makitayo iti tsunami apo engineer. Hopefully Bombo Jacket awanan ti major earthquake nga mangyari pay. Tendency is no addaman yad adayon ni apo ta dayjay kunak nga dayjay sa bali pay nga plate ti agrusod di uneg ti baybay addalat ta ti tendency na nga makabuo iti tsunami. Ket yan na lang ti agan-anad kadagiti apo nga dati shoreline elsewhere iti Pilipinas ket really prone to tsunami rigiri dati shoreline aglalo dagiti addaan iti makukunang earthquake fault iti asideg na. We are lucky here in Ilocos saan unay nga tekunatayon awan dete makunang earthquake fault within our shoreline iso nga medyo nagasgasat tayo lang basit. But still the tendency of having a tsunami no dati major earthquake ket adalata kadagiti adda iti shoreline aglalo DJ parte na ti Mindanao Bombo Jay especially ijay Sarangani nga adda jay mismo dete Cotabato Trench nga ayan te nagbalinan fault line nga iso tinangiduron nga rod kadagiti dati nga submerged nga parte di baybay ket nagbalinan nga kasla basit abantay natutuusan kitaan tayo dayjay technical nga nga napasamak Bombo Jay. Maudi nga sa ludsod engineer pakasiknan ti dati pelaeng nga banag ket adu dagiti agsidaaw gaputa first time da nga makita daytoy ngem akas kunam natural phenomenon daytoy so adda kadi dagiti impormasyon mo engineer nga kastoy met laeng nga napaspasama kini pagilian na Pilipinas wenno iti sabali nga pagilian nga kalpasan ti ginginad ket imadayo DJ baybay engineer. Adda dagitay na basbasa kon kinadamdamag tay idin unana I just can't remember the exact dates pero DJ kas kunakon kas iti natural phenomenon nga kunak ket mabalin nga kasjay ti mapaspasamak adda da siguro dagiti unrecorded nga cases nga kasjay especially idi unana nga panahon no malagip yu datay teorya ti continental drift Bombo Jay ni Wegener ti teorya ni Wegener nga dagiti tectonic plates ket constant nga agmo-move aging gana nga nagsisinan di ko na tayo nga Pangea ano dati may isang dakkel nga island it's a very big island nga dati dagiti plaster dagiti daga dito rabaw ti lubong ket no kitaan tayo dati plaster ti mapa ya
DJ shapes na ket no siguro imove tayo nga pagdidikketan ag fit in da takas ta kunakon kasla jigsaw puzzle nga dati nga inot lang amin nga nagmove iso nga nagkaroon iti ado nga islands dahil dati nga nakadakdakkel nga island nagsisina iso dahil na regionalized tatan nga nagbalin nga continents Bombo J. Ket tendency is since constant movement dagiti tectonic plates nga madi tayo madmadlaw kasi detect ko na tayo nga the movement na ket undetectable ti human senses ngam no gitay seismograph makita da dagijay every now and then at dati movement dagiti tectonic plates ket dagijay ti mabalin nga mangi inot nga mangbuo kadetay makongkona nga panag-angat wenno panagbaba dayo do mga plates dekas jay ti teorya nga no apay nga adda ti kabambantayan iso gapuna nga dagiti banbantay if we look into no kumasiguro adda ti video idin una nga panahon nga basit pa ti tattao dagiti banbantay ang makita tayo ket saan nga kasjay kadadakkel Bombo J na inot la nga naidurduron kapo kadajay movement ti tectonic plates nga mga trigger iti earthquake iso nga adda tinabuo nga banbantay kada turturod kasjay dagiti phenomenon nga nangyari ijay shoreline ti Sarangani Bombo J.